Já, Þorbergur, þú ert að fara að hlaupa núna í Mount Esja Ultra. Hvaða vegalengd? En það eru 5 ferðir, 45 km. Og er þetta partur af einhverju undirbúningi eða hvernig er staðan á þér? Já, þetta ár er nú svolítið búin að vera svona, búin að vera kansel á hlaupum erlendis, svona stóru hlaupin sem ég ætlaði að fara í eru að búið kanselegum. Ég er með svona augastað á hlaupi í október í Frakklandi og maður veit bara ekkert hvernig það fer. Þannig að núna er ég bara svona meira skamara með og hérna ég hef ekki keppt síðan í UTMB í fyrra. Það langar að koma mér aðeins á stað. Já. Er skráður laugavegin? Já, ég skráður laugavegin og hérna ég veit ekkert, þú sem langar líka hérna langar að prófa önnur hlaup líka. Laugavegurinn er svolítið svona plássfrekur þannig. Já. Þannig að maður gerir ekkert annað á meðan fyrir eða eftir. Já. Þannig að ég er svona aðeins að melta það sko. Ég er svona, já, tek ákvörðu seinna. Svo eru súlurnar eða ekki? Allar að hlaupa þar? Eða... Já, ég hleyp súluhlaupi sko. Það er stóri punkturinn í ár sko. Já, já. 55 km súlur. Já. Gríðarlega falleg leið og ég er svona... Ég er spenntastur fyrir því í sumar sko, og alltaf er í standi fyrir það. Já, þið eru að stækka þetta hlaup svolítið, þetta er svona aðeins að vaxa, fyrst var stutt og svo lengduð enn meira. Mm-hmm. Eruð þið ekki að horfa svolítið til þess að þetta verði svona svolítið miðpunktur hérna í utanvega flórunni hérna fyrir norðan allavega? Jú, þetta hérna, við ætlum bara að hafa þetta stærra og stærra og hérna við vonumst til að hérna allavega útlendingar þekki sko viti hvað súlu vertikal er, en viti kannski ekki hvað Akureyri er. Já. Það verði alveg þannig. Já. En ég viti að Akureyri er Akureyri út af súlu vertikal. Já. En hérna UTMB hlaupið, hvernig er staðan á því? Hvað ætlar að gera? Það er bara búið að cancela því. Cancela því. En er næsta ár til dæmis, ertu ekki? Jú, það er verið á næsta ári. Já. Og ég var skráður í 100 km núna. Og svona... Það er svo langt í næsta ára, hérna. Ég veit ekki alveg hvað ég geri. Kannski tek ég bara UTMB aftur, 170. Já. Hvað er svona, nú þú mikill fjallahlaupari, hvað er svona uppáhaldsæfingin þegar þú undirbúið fyrir hérna fjallahlaupin? Uppáhaldsæfingin, það er svo erfitt að segja, sko. Ég held ég eiga svona uppáhaldsæfingu. Það er svona kannski tegund af æfingu? Já, það er bara klifra nógu mikið, þú veist, ég gerir mikið að ég að fara þá kannski 2-3-4 ferðir upp fjall og reyna að hafa svona stigvaxandi ákefð, taka síðustu ferðina svolítið svona, já, pínu ólát þannig, eftir langan tíma. Það er eitthvað sem að ég held að sé rosalega keppnislíkt og gefi manni mikið. Hvernig með aðstæðnar á Akureyri? Nú er alltaf svolítið á snjó þar eða búið að vera til mér í vetur. Hvernig gengur að undirbúa sig með þannig aðstæður? Þetta er búið að vera, ég er búin að vera eiginlega bara á fjallaskíðum. Það er svo mikil snjór, plús náttúrulega meiðsli og annað sko. Það er svona heppilega fyrir mig að hjóla og taka fjallaskíð. Ég er búin að hlaupa mjög lítið. Og hérna, já, fyrir ofan 500 metra hæð er bara snjór. Og fjöldin okkar eru öll 1000 metrar eða eitthvað. Þannig að þetta er búið að vera svona ströggla að komast í eitthvað fast undirlag, eða þú veist ekki snjó. Já, en þú allavega, þú ert að fara í Mount Esja Ultra núna og hérna, hvaða tíma gerir ráð fyrir að taka þetta á? Ertu með eitthvað svona target? Ég er eiginlega alveg bara, svolítið, ég veit ekki alveg hvað ég hlaupi svo lítið, ég er mjög sterkur. Já, hérna, 4.49 og það er bara í all-out hlaupi. Já. Einhverstaðar í kringum 5 tímana, þú veist, langar ekki að vera langt frá 5 tímum. Heru, frábært, takk fyrir þetta, gangi ég vel. Yes, takk fyrir.